Well, uh, lunenwa apwoyo cu odiko-ni ka ma itye iye, in ma itye woko, in ma itye i Uganda, in ma itye i South Sudan, in ma itye Acholi, itye Luo, nyo nga mo ma ngeyo leb eni-ni. Uh, apwoyo in me bino i live stream eni-ni dok uh, watye ki uh, ladit acel ma pe welo, that is Candano Felix Alturu, ma obedo Acholi activist ma pol kare konyo timo jami mapol dok ma pire tek. Alturu icoyo ni? Uh, apwoyo matek aco maber piny aye oco ma ngic caka angica dong o calo watye i Ulaya. Kot kot ocwe gulu kunu. Kotte dok bene cito i kare bedo ka koko cito i kare mukato ngec ki dong cito i kare dong bedo ki kot matek adada. Yeah, yeah, yeah. Eno nongo tye amazing. Kot is very necessary. Now, uh, jo ma tye ka neno live stream eni pe oburii. It's just to give an instant update. Bene pe obedo agikki. Updates obedo ka bino i kom Acholi Princess ma obedo nyak pa Rwot ma kilwongo ni uh, Cen Kevin ma oo Uganda i nino 22, ripot wa waniang ni lamego-ni eni pe loko. Ci dong kong Altur wek wacak ki kanyo. Pud pe loko ada ki dong wuniang reason ango ma oweko pe loko? Ah, ber omera ladit Maktunu. Mukwongo amito pwoyo yele ma mege kare kare me luko kor lok ma ne icako. Dong ma lukke laminwa Princess Kevin, laminwa kobedo cani dong olo to watye ki gen ni Rubanga bikonyo. Amito wacci ni pud pe loko me waco kwede ni pe loko ni tyen lok mo pe loko wan pe wangeyo. Ingeyo kobedo cani lok dong waweko tye i cing daktari ci tyen lok muweko pe loko ni gin bene Tem tittiwa ki owacci ni wek gitittiwa maber, myero nongo kong gin giroto ngo muweko pe loko-ni ki dong gitittiwa. Ento ka anena, ca okene giromo tito gin ma nongo pe tye kakare. Do omera, amito wacci ni Rubanga bene tye ka konyowa. Keri ni pe loko olo to cimo ka mukene ma lit lit, ma nyutti nongo loko. Abinya bene en sign ni dong giwaco ni Dong obedo caa-ni i kit me kubbe ma megwa pol kare macalo Kony Paco Initiative nyo Acholi Partners for Justice kit ma wayelle kwede. Ominwa acel an awacci ni lawor ma en tye police en obedo ka neno latinwa eni ki bene laminwa acel ma en bene tye police ki Kampala kuca en bene obedo ka kubbe ki dul abili lutino Acholi ma gin gitye i department me police. Iya yom ni i kubbe ma gin gukubbe, ladit komicona me polic ma tye latin Acholi en oye wacci ni ka dong peko tye ni latinwa ni dong kondicone tye marac kumeno, omyero gikwany latin-ni gicwal i Zambia International Hospital. Wun wungeyo International Hospital i Zambia-ni pat patte dok tye. Onongo watamo kong me acel ni omyero wacwal i Mulago. Ci wabedo ka nenone i area i angle mapadi padi. Ingeyo Apiyo Gloria bene ot muweko cange bene obedo Cambia. Ma nyuto pa Cambia dong wan dong pe watye ka maleng ma nyuto ni Cambia giromo konyo lakodi lok eni. Ki dong bene i yele ma mega omera amito wacci ni akube ki family members, akube ki wonne Rwot. Ma Rwot kobedo ca-ni owacca ni en ekwanyo Ka ea ki Lira, en aye dibinongo mutoka ma dong cwalo en straight Kampala. Ento, wotte ma en tye ka wot-ti, dong kobedo ca ripot dong tye ma dong gimiyo twero me kwanyo latin ma dong me kelone i Zambia International Hospital ma ladit latin Acholi ma kilwongo ni Aparo James en oye ni ma lukke ki lok kom bil en eye cung iye. Dok bene en owaco lok mamit adada waci ni Gin ma myero kitim i kom latin nyako-ni omyero obed gin ma gilwongo ni general check-up. Pien biko two ni kono eni aye omyero girat ka eni ka eni ca okene pe obikonyowa, omyero gitim gin ma gilwongo ni general check-up. Meno wiye wiye lok ma romo waco meno. Jo ma tye ka nenowa kombeddi can ripot ma in iwinyo Altur omiyo aye ni ladit acel ma kilwongo ni Aparo do taking up medical bills. Meno pwoc madit matek mada. Dong Altur dano madwong gubedo expressing par. I WhatsApp groups mapopol ni because information bedo ka wot ni a ki Alago district i Kalongo Town Council family members ki waco ni nongo pud pe ononge ento ba otyeno lok oromo piny ma wan bene weko dano ongeyo ni dong family members ononge. Now lamego eni ni condition ma en tye ni otemo like tic ki jami calo coc romo coci? Actually en muweko watye ka ngeyo ni ka mukene liti. Olo olo amito wacci ni pe dok ni dong pe romo dong waco nyo nyutiwa gin mo ma nongo tye marac i kwo ma mege coyo. Ki dong bene lok ma tye aye ni watye ka neno iye condition ma mege ni pe dok omyero kirur tutwal loko me ni omyero otim gin mukene ma nongo cawa okene dano ma kome yot omyero otim. Ci oweko cawa okene watye ka neno ni kong wa nen kong daktar dong oti dog ticgi ki dong ma lukke ki lok kom coc latin ma eno ni coyo meno gin ma omyero ajing iye i mera. Well, ka dong information mo ma dong pat ki eni peke ci aneno ni nongo dong for now updates gi kome. Ah, ki bene lok ma tye lok ma tye omera ni an atye ka kure ni wek won omyero oo kuca pien wa lawo an abedo ka insisting ni ngeyo odero rut a ki ot lebe cwili waco kumeno oyo gwoke neno ki bot lapaco ki dong weko in be wa igwoke kare ki goyo ki weko Atamo ni pire tek dano ni ka mege obed tye i ngat latin nyako eni pien mua ki woko dong mwaka abic olu-ni myero wonne ci nen ka onongo kondicon-ne ma a ki gang eni apokapoka-ne tye ki kit ma en tye kwede eni. Ki bene wonne bene tye ma iye yom adada pi kony ma watye ka konyone omera Maktuno, pi kony ma in ki lwak acholi mukene tye ka konye wonne iye yom. Dok wonne owaco ni, An omyero pe aweke, pien ka aweko en-no onyo aweko en-no, ci pe obibedo yot it en, pien kony ma watye ka konyo ki en ni onongo en pe bingeyone, onongo en ebiko ni nyare oto oko. Meno gin ma onongo gin macalo family members gitye ka wacone. Ci omiyo oo pa wonne bene ma pud Kampala kuca ni an atye ka nenone ni omyero oo maber bene atye ka kubbe kit ma en omyero oo kwede. Ci dong ka oo kunu ma dong en oo i ot yat ci dong wabimiyo it en twero macalo wogo me miniwa ngo ma omyero wan watim wek ka dong kony tye onyo dano mito neno kom latwo onyo dano mito niang kit ma condition pa latwo tye kwede nongo dong wone dong bedo i nget en ki dong ka kony ma lwak mito mine lutwa cwili ngeyo lok me cente an lawa atye ka insisting ni lok me cente pe lok me tuku tuku ka dong kony ma obedo tye nongo dong kony eno dong kicwalo bot wonne ma nongo bene kitito tyen lok muweko kitye ka cwalo kony-nyi ento at the moment dano acel dong oye lok me cwiny lok kom medical bill ki bene lok tye ni ka kicwalo i ot yat ma ot yat gin gutito ni twone romo bedo ki gang ki dong bene kiromo dwogo kwede gang ka bene twone ginongo ni omyero kong obed kwede i ot yat meno aye daktar aye dong gubimokke wa ba meno aye wiye wiye ma romo tite mak twone pok. Well, that is so amazing maber ma wun tye ka timone macalo Acholi Partners for Justice. Timo charitable activity romo eni pire tek pien ni dano kome lit jo ganggi bene roti ma pe neno bedo tek tutwal mi kubbe wek naka kunonge kite dong wun wukonyo nonge ni. Ka dong jami mogo macalo there's a question ma the, it, it was posted on my email ento I think I will raise with you later wek ngo wek anen ni igamo so atamo ni pi cani nen calo uh, waromo gi kakaini ni Apwoyo matek. Ber twal. Ber. Well, enoni obedo Candano Felix Alturu, pwoc madit bot in ma ibedo ka neno and still wa bimedde ki kelo updates macalo kumeno kaci in staying ma nongo itye subscribed. Pwoc madit boti kong kuman.